mungkin kami arti blog NGO komite by ringjagi meeting thangman te kini uttor kopnogone andaro jara brick shooting khaimaro ba jekono sam khaimaro labor ni baksara khabaya lockdown ni jora onek crisis tongo aboni bagai blog isa thangai bahai tei khaina thangmani abo hothat khlaige mungya kami borok dok borok local ni borok dok hothat khlaige blogo ke bumahabia siap bro tuma manso blogo ke bumahabia tu bro ke blogo ke bumahabia ni bro prai manso cycle khaige atora genci rok tegi bro khaige ano hothat khaige hamla khaige ano simia ani loge ani amai baksa thangnai rok daronji bobo uzakha te ko ekjon am sabara uzakha sidia je blogo thangnai borok ni orang mungkin kami local ni badai jarak blogo thangnai joton borok anu ke borok kenci bayi dia khana khili bayi dia khana sedang ke sama ya ibana orang mungkin kami arti blog ni bisingo CCTV tonggo orang CCTV ni andaro joto punya andaro borok anu buku punya cek aja ke sebab anu joto ke sai manai anu punai na ang siningge baksa ke mukang siningge maya baksa ke mung ban ibana mutamati joto borok kuai tonggu na age betong tak betong borok sini jam borok tuma mansok sia borok saga borok ti promote ni borok tu abo ti promote ni borok angkuno oro party ni ngi thang yang oro kaisa committee hisabai thangmani borok mot ni borok ni thai bu phai abo usudratei borok ni wansuk mo tai tong abo sia borok anu bubui haikene borok ti prasado phano muthungjak nai ki to borok anu bubui kana problem jaya কিন্তু ti prasado phano muthungnai anu bugui ni muthungai borok ni satisfying ke plus di do phano muthungjak nai ki to ti prasa bugui tong ni ti prasa no oba hegi samkhai tong abo no kuno problem kre abo angku borok no saimano sabo bu oroni Sanjay Gandhi Ashok Akosong angte ko ekono sini gete jotom to sini ai ben bung mano baksa ke bung maya makang sini utang bung kang ke kang clear maya utang kang kang foto play borok mang buma ba angko muti sikhari yok sik kurang ti moro tau kamana ti kuma an fi chok anor kenche be yoga boni bai jaita ro yo dakha omo hai borok mungia kami go ang onek nai ne kha borok ni go ekonomi develop ni mano mungia kami jadi ya robo কিন্তু social develop borok ni education develop rok kuno khano kre tabok jalati borok sudu lutpat khayani buino bugi dan magani abo harap subor nutong abo ceri na kiti sinai anu bugi khano borok ti photo do khamo thangja kito borok jodi sti pro jehetu borok ti promote hain bos ma ti promote no sana sagani thangnai jodi se anu bugi satisfying kha anu bugi do khamo thangja kha ke bukhano kono problem kre asuk